Dehita siang WD nomor 110 ayat 2 titik kemarin Dehita Romahamu pengantin tujuh. Alay daktamah anak Kristen marbagas somon si PDB muna sutumada debata atong tangyong kamu majolo kata ni debata tarimo turut di parkoman salipion ni halak Kristen. Jadi dito pa debata macon may tumiru rupana dituruhon debata lau manopa ibana bawa dohot boru nasida ditopa dung ditopa debata comai dido iba nama dang dengan sesada bawai ujung ubay man ibana sada boru-boru pakurupi di ibana bahen akuna alay sirula na idope di hatong panay bawa dohot boru-boru nasida di bahen alani dari kuno ni bawa do amana do hot inana patokong diri na tuna niolina naga bisa ada daging do nasida na duai asa ada dua benasida tuk sada daging do aku ni di do Tuhan Yesus ganun na paulat na niolina iya soala na marmaina na pangalakup sado pangalakup donang nama buat nasirani atau na pinadomu ni debata dan jadi sirangan ni jolma sono do di do debata tu bawai hamuak ka bawah kahulongi hamuma parti kutamu nabi somon Kristus nama kahulongi kuriai jalan nama lewat diri na humokopsa unang muru kamu dopak nasida ikum marroha hamu madongani nasida sangat baik kamu nasida so dongan panean di kamuluan na sora sudah dungi somonodo di dokhatan di debata tuak kaburu-buru diolo yak kaparupu mabawa nabi somon pangului na di Tuhani ay bawai do ni parniputana somon Kristus ulu ni puriai iko botor porman toman mardongan halap pohon dohot hamanahan nito di parangi di buru-buri imana arka di jolo ni debata atong sungunak kanamar parangi on hata ni debata mahamu sumulungkong para sinirohaon dohot habasaron dohot haseremon ni roha mahamu masih pauniunian mahamu dohot masih asian saluhut riting ni roha muruk rimas panongkahion dohot pangacahionin daw masian hamu alay dikijang bisa duhutnay masih hakulongan mahamu ay ido rahut-rahut ni nasundengkan dungi dami nasian debata ima mangarajai di bagasan rohamuna jalasan luhut na binahin muna marhiti-hiti hata manang papahenan toktong mai marhiti-hiti kuat di Tuhan Yesus asa ibana mangarajai rohamuna dohot ulau muna atau nunga dibiki hamu-hata di debata tarimo turuhut ni pardongan salipioni Nanganukuma au waing cumolo di ho
debata nau koto saluhut dohot di jolo ni akadongan namu di son nadi pangidoro hamdo si samsi boru si bagarian naniririt mon gabe dongan musaripe ulu dohot makaholongi ibana siat nasa roham dohot maglahon siat nasa dohot uhut marparangi hot babar parangi nabadia rap dohot ibana naulu dohot mamajuaju dohot hakaliona tuksura umurang parangena jalan nasutupa paulahonmu manang tadi konongmu ibana paima disirang hamatian kamu subut bulu nau sadar ham mangului salhunai alusima namanuku ma'au dohon dioleh na si Samsi bolu si Bagarian niririk ni si Jones Fernando si Majutakon baden dengan nasaripe naulo doho makajok-jok di julu di debata nau poto sa luhut doho di julu niya kadoman na pudisong na dipangidoro hamdo si Jones Fernando si Majutakon gabe sinodukmu olo doho makaholongi ibadah siat nasa rokam dohot marpangalahon at naredokon ibadah dohot marparangihon parangi nabadian pabuah halak kristek ko jalan asotupa mangilolo ko manang tadi konok ibadah payama disirang hamatean hamu sugot molo na usadaro ham mangului sa nai alusima atau masih jangan tangan siamun mahamu pabuahot ni pada duna debata doau nama buat hatana tuhamu marhiti-hiti keluar di debata ama anak dohot toti korbadia doau madok tuhamu nabi nadomu ni debata dan jadi sirangan ni jolma amin. Di pasu-pasu jalan diramoti Tuhan debata mahamu di sodako Tuhan debata mabuhina Tuhan jala asima rohana midahamu di dopako Tuhan debata mabuhina Tuhan jala di pasaor kon madamina tutol di munabe amin. Biar di kok baca kok biar di dikit dangkap tuh di kita dulu kami dulu dengerin mengasihi baik dalam kekurangan maupun kecukupan
niliho manusia itu pengumuman Corona Kamis. Thank
tangkiku so macam puparbu itu anak do parometa ngesok kula ulata oke parjulu do Horas, lanjut. Dah, paduduk dong, udah. Paduduk. Sekali marah-marah. Tertarik ke kita kuih. Ini jadi diminum kurang. 55. Sebenarnya diminum. Cukup beber kok. Enggak dong diminum daripada pemam. Jimmy do. Aku enggak diminum. Lagi ya, pernah Diminum pokoknya. Horas. Nabuhay sahat sa sauno. Ate, so nakikiyan na sa barak sa tingin. Tupirma ko din. Masabihin ko, tulak daw. Mga gawin, muna, hindi na mamuti para makatao. Kinaroon ni Batani pa sa Pina, nari pa sa Teneruami na to, nari pa sa Teneruami at kanitudang mo. Oras na ako. Jauh juga alat ini. Kita kemudian jadi satu bulan ini jadi maya kota dokter dokter di warga pas ada ini sebut dua matanya kak ramai hitam untuk horas tulen horas jadi Tony godang mahita bate keburu nami ngalik kap damusi ngabe jala si seda tortor do hita la dikien non kuliah kami ve Tuhan muda dia mau keburu bere nak simet wadibur jadi di sona ngala nang beto ni tua ni tortor godak tamai hita di hita sa suhuton saya ge majulorion asari leo di hita dia ka tir pikiran doa pasun jala di tiroi di ulot di bega setikion perjolo sahali tu salu namamu na tua nami luluan na torop terlumobi ma nang rajani negerion perjolo sahali amang marsobaham itu ada pemuna di bega setikion di nanang membuat ini godak kami alarang do buat kami dison uning-uningan dang na ala ni si benon nami kerja nami dalam nami don mangido tu amat tadi bata anggiat di anak do parmen nami gawe keluarga sahatan ni pas-pasu ido amang kerja nami berserta biamu tu ada pamu di bagas setikyon ala nima di hamu amang permusik kami nang manut termahami bonan dia suhutun rap dohot boru nami Maulia tema amang namalo nami di oleh ho pengidon nami laos merite ma hu pengidu ma alulu hukuma
tu si tuan atau posalu nanggi asiro adi mata debata dilehok kahipasun dihami di luar pesta di bagasa tikyon badawang ma. Babi. Maulay ate maraja nami di Allah yang mupang iduan nami marhite iman yang manut termami. Di dok na tua-tua si ajurinda mula-mula si ajur mula topa. Badawang maju yami godang mula-mula laos badoh ma doh di hasatan nai. Mau lihat ma awang namalo nami di liok korbe rohana din gatu hami saluna di bonan ya suhutunon nang mangaliat mahami mangaliat tugabi mangaliat tokoras di anak do parmen nami di bagas tikion badang ma godang mangaliati. Cuma pengantin 2 langkah ke depan. Ya, pengantin. Jadi di tanwang di tapati harus kita ulang di parameta yang marme kita itu anak kota amang permusik kami. Horodongan nami amang nama lo nami mengidu hoto materi bata anggiat di anak do parmen nami yang dison gawe keluarga hasatan di pas-pasu. Badang ma godang marmeme.
Hamuna tu jalan dia. Jadi di Hamuna baru nami ala iserator tordohita di kion pasatami matuamu lihat kayak metiki. Jadi sa tabi godang ma di luluan na marlas ni roha di son hami nuaing jongjong borumu beremu nang ibe beremu hami saluhutna ima manggohi gok kedo jojo muna hobar nong di boto hami di na mangalap boru lain nami ialan tong las roha nami duha jong joko kami di son alania katulang raja nami neng Roma hami manobanom bahamu alaya dawak soi raja nami adong go hata na tua na mandok dak sudatin na pudung ya susakot jadi balia molo tung tangan marsop bape hami Roma ngadepok kamu raja ni hula-hula nami tung las marohani rajai budima sidohon nami amang permusik nami neng Roma hami lamanob raja ni hula-hula namion hutpa taridahon lasin rohanami tulay nami nang baw nami bedamang nga na hobar tusi.
Maulia de makatulang taksongonima. Dalan nilasin rohanami romanobahamu. Mulutung nasongoni penaboy terbaik kami. Akar di sini hula-hula nami salhutna. Lasma rohani raje. Maulia de makar raja ni boru tung masa las rohanami di bagas tikyon nang di patu pamu. Di son manotor kami. Doang rohamu sabil mardongak kebeng akan depan pemerintah di liok kamu. Tangyang kami tomat dari bata. Manang na di dia peulamu di pasonggop tuhata dia wak karja di boru nami salu na pamoro nami di tabay ma dia wak kapaso-paso na tujulon narion asa jupak sono kon itu asa bakot na hal to mena na dia gata tonga di tonga ni robian horas mahami na majalo ka hula-hula mo na saluna tu gada na ma dia mu boru nami saluna na makaleon Madu. jadi akarja ni boru masailas rohan nami nang rumah kami menabi-nabi hamu saluna pamoro nami di bagas tikyon alan di las ni rohan nami. Maulia de makatulang. Hobar kianon diberi kami do. Tang yang munai matulang nagai mangulosi. Kami rajani pamuruam muna depala di partikionon. Nang Roma hamu nagai manebi kami di partikionon nakatulang akar rajanami. Molutuk tang yang ipe na boy pasat tamu di bagas partikionon. Lasma rohani partodian nami. Lasma nang rohani pardagingon nami. Jadi mau latih makar rajani boru di bagas tikyon nang amat dari batama tutu pasato diakka selukna dihita dan berhulal boru diakka pasu-pasune nang sahak matangnya kami tuhamuna selukna saya bisa bename tiak kerajaan boru ala secara tortor do hita selukna do pamorota jadi ya setahu dihita sia hata di situ tio diamu permusik ngami di na tua-tua tinahuin namuel tio minatu panghuatan baik damang madihami godak situ tio las padoma tu hasahata jadi ala naksipulo siya kasuhuton rak do baruna kuliah kami matiki di tikion noang ima tu paradaton narung di luaton para jolo sahali paradaton si pitu bosi parak sabungan dohot hobar balok silado.